Heugar-anr urlar-awr nae yahaw lar yawqghaq nav khoertav Miqyaer-anr nae oe-euq nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof javluf laer guiqlanq bif-eu lafkhoer ardanq bae-awr nae dawqcawq puq ma de. Aqduimaf-euq aqkaqzaq danrtav gawqjawq-anr jawr-eu meuqseuq maqaer, aqkaq maqaer, 17 bala-anr anrlar dzeur-eu taf nar, hawshuif dzaq-eu laer yawbui bui luf mae. Yawqjawr yawq nar ma, dzeurlaf ngae lof-aer nar. Aerkhawf ni-aq, mirnuir khof-anr nae tsuif nuir khof-aq, hawshuif dzaq-eu gharduq maqya luiq gha-eu beu. Aqjeq baqda mirnae nga laer ngeur nar, COVID nargawr anrlar taq-awr nae, tsawrhaq 50 ghaq taf-aer uiqler, 30 ghaq taf-aer taq uiqler laer khawf ni-aq, aer-eu baqda mirnae lawr, aqyar ghaq-anr dzaeq maqpar uiqler nya nga nae, nar hawshuif tiqgar dzaq jer laer ngeur nar, 100 ghaq-euq laftav nae aqduimaf aqkaq beu uiqler uiqler-aer bymr ler bymr ler-aer, Kalizaq mur nyiq mur smq mur tiqgar 10 mur laq laer tiqgar uiqler-awr nae heulof-aer yawbui bui-eu jav mae lawr. Aerkhawf tsuif nuir khof-aq 17 bala, nyiq jaw tiqjaw smq jaw tiqjaw-anr keuvlar keuv-ar nga. Aerkhawf ni-aq, aqjeq pyeuf nga laer ngeur nar, hawshuif dzaq-eu laer-euq maqya luiq gha nga lawr. Nar teu khawf ni-aq, yawduir ma-aer nuima lafkhoer ghawqshaq shaq-aer ghae lar paq-aer mir-a. Nar teu nar beu aqduimaf-euq daefjeq daefkawv beuq lar-eu jeq jav, parlar-eu jeq jav, povlar parlar-eu jeq jav baqda mirnae heulof ghae nga laer tsafgaq dzawrgaq-eu jeq pyeuf ma de. Nymrcif ngar, ngaq-euq aryamq ngaq-euq รายการ aqjeq-eu รายการ pyeuf nga laer ngeur nar, วิถีชีวิตคริสเตียนแท้ marjawv ni ghae-eu Kalizaq-euq daefjeq daefkawv laer uqdzan taqtaq-awr nae maeq-eu nymrcif ngaeqlar-eu laer ghae-eu tserdeuv tiqdeuv-anr ngaeqlar-eu laer laeqhmq lavsav taq-euq ma de. Heugar-anr hawluf-eu tsawrhaq gui maqkaq lawr, maeqnan hawpov-eu laq, maqngeur nar khawf ni-aq, nymr ไลฟ์สด luf gar haw-eu tsawrhaq gui maqkaq lawr, ya tiqkawv lof-aer bijanr mawf mir-a de. Aqjeq bijanr mawf nga laer ngeur nar, like bifnaeq laf-awq lawr, maqngeur nar khawf ni-aq, muiqdzaeq dzaeq nar-anr dzaeq cae laer janr nae, aqcawq bae cae naeq nar muiqdzaeq mae de. Nar heu nar beu, ngar jir ni cae laer yajanr nga de. Aryamq murcuiv tiqkhaeq ya zmq nga siq lawr. Nar, ngar nyiq tsanr cae laer janr teu nyiq tsanr bae ya ir nga ngar. Tiq tsanr nar beu Facebook ธรรมดา gawr ir-awr nae nar, tiq tsanr nar page lafkhoer urler-awr nae yale nga de. Nar teu nar ngar yajanr jeq pyeuf nga lawr nae. Nar Facebook page lafkhoer le ur nae cae nar, nyiq tsanr smq tsanr laf laer aqyawf-euq lafkhoer nae par ir tsawf nya-eu baqda mirnae, teu khawf ni-aq yawmuiq tiqjeq pyeuf mir-a de. Cae ghae dzeur-eu nga, aqjox dovlar-eu maqsiq-a de. Heugar hawluf-eu tsawrhaq lawr, yawqghaq navluf maqbi ngaer mawf-eu tiqjeq nar, ngaq-euq YouTube ช่อง lafkhoer le ur-awr nae-euq subscribe laer boftaq gar khotov tov de, khotov maqtov haw tsawrhaq deuq nar ma. Ngar YouTube paw สมาชิก loq nar, tiqpar ghaq loq nya lawr bala heu nyiq siq jav taef nga siq. YouTube paw nar, tsawrhaq lanqlar teu yawduir ma-aer cuiv-eu nga. Ngar 10 khof dzaeqni YouTube janr taq-awr nae bijav-euq teu-aq ma, 3000 ghaq hawlar taef siq 10 khof lafkhoer. Teu-aq nar, aqjox paq nga laeq, YouTube paw haw-eu yawkhar maqjawr-euq baqda mirnae nga. Aerkhawf Facebook paw nar, bala nyiq siq smr siq lafkhoer taef-aer-euq laer, oeqpar ngaqpar ghaq dawqpae pae lar-euq nga de. Oeqpar ghaq dzaeqni anrlar-euq nga. Nar live khawf ni sawr nar-anr dzaeq ngaqpar ghaq dzaeqni khawvlar dzeur-euq nga. Nar teu nar beu Facebook paw ngar nae Facebook paw nar yawmyaq nga haw-eu, aerkhawf ni YouTube paw nar haw-eu maqmyaq. Aqgeu jeq janr-eu awqdzaeq nga laer ngeur nar khawf ni-aq, nyiq hmq lof ir-eu teu-aq janr taq awqdzaeq yawawq mya lawr. Aqjeq baqda mirnae nar, zmq yawq keuka teu muiqdav lar taq-euq baqda mirnae. Nymrcif maeq-eu maeqjeq maeqkawv lafkhoer le ur ma de. Heugar aqduimaf sanqbof bofdav nyani janr taq khawf ni-a YouTube paw nar maqdav lar nga lawr, aqgeu jeq baqda mirnae maqsiq lawr. Nar janrnya tsawrhaq deuq khawf tiqpov nav nav bofdav laf-awr sher janrnya jov ghae nga laer ma ngaq-anr khawf siqnya mawf mya. Aerkhawf Facebook paw nar, aqyawf program khoer yawmuiq mirjeq nga lawr. YouTube nar maqtser muiq mirjeq nga, Facebook paw nar poepoev awqpawf-awr lawr caev dav laf nga lawr. Nymrcif ngaeqlar laer ghae teu nar, ไทยต่อหน้าความถ่อมใจ จะได้รับการยกย่อง ผู้ที่ถ่อมใจจะได้รับการยกย่อง Nuinanq nuiyu nuima taqteq nya-eu tsawrhaq aqgeu-aq maqkaq, Miqyaer nae jaceuq gar, Miqyaer nae ciqgor gar za mae laer lawr. Dzeurlaf ngae ghoeqdeuv tiqdeuv nar, yawqha nuima lafkhoer yawqhar yawqha taqnyir nya-eu, yawqhar yawqha taqteq nya-eu. Aermawf dawqtsuif nar beu, yawteq yaw-awr awr nae aqcawq-anr bae bosav-eu gar mr-ir nya-eu, aqkuir dzuif-ir nya-eu, aqcawq-anr bae bosav mrcu-eu teu-anr ma, gar yawteq yaw-awr gar khawf ni mrler nya gar aer dawqtsuif pyeuf mae de. Nar nymr pawjawr-aq, Tser deuv tiqdeuv nar aqduimaf-euq nuima, nuima teu hmq-anr nae lawr, taqteq nya-eu tsawrhaq garkawv-anr tafler nae khanqsaer maqjaev gar nga nae, khanqsaer jaev-eu tiv-anr jawr-eu khawf ni-aq khanqsaer maqjaev ni lawr, tsawrhaq ธรรมดา lof-aer lof daefle nya gar laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Jarlif ardeuv laer boftaq mae. Lurkaf yawhuiq 14 yawnyir 11. Lurkaf sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 11. Aqjeq mirnae aernar, yawqhar yawqha taqhuiq-eu tsawrhaq yawqghaq navluf aqcawq taqnyir naeq gar yadaq-awr, yawqhar yawqha taqnyir-eu tsawrhaq yawqghaq navluf taqhuiq naeq-eu jeq-anr za taef-a. Heugar aertaq nar, tsawrhaq aqgeu-aq maqkaq, yawqhar yawqha taqhuiq-eu jer. Aqcawq dawq nar yawrtuv-a laer kur nga, yawqhar yawqha ciqgor-eu, yawqhar yawqha ciqpoeq-eu, yawqhar yawqha aqcawq khoertav davler ma laer yawqhar yawqha tov-aer ciqdav gar aer-eu dawqtsuif pyeuf nga. Miqyaer-euq mirkhanq lafkhoer nar, nawq-awr gar yadaq taef-a laer nga. Aerkhawf tsawrhaq aqgeu-aq maqkaq, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae ni jawr, yawgor-anr jawr-eu khawf ni-aq, yawqha yawawv tiv-anr lof-aer nuima taqteq nya-awr nae, lawr, yawdaef daef nya tsawrhaq aqgeu-aq maqkaq, ciqgor-eu gar za taef-a laer nga. Taq-aer dawq nar ความถ่อมใจ laer kur nga tov ghae tsawrhaq deuq-a lawr. Yawgor-anr jawr-eu khawf ni-aq, awvle nya-eu khoerdeuq-aq ความถ่อมใจ laer jav nga de. Taq-aer dawq nar ความถ่อมใจ laer kur nga. Nuinanq nuiyu taqnya-euq laer lawr. Nuinanq nuiyu laer ngae tiqjawr dawqtsuif aqgeu jeq la laer ngeur nar, ต่ำลง laer nga cawq dawq nar de, ถ่อม laer teu nar ต่ำลง laer kur nga taq-aer dawq nar lawr. Nuinanq nuiyu aer teu nar, awvle-eu jer, awvkale-eu, awv-aer awvle-eu laer yawawv awv-aer oeka gar keuv nga lawr. ต่ำลง aer nga, lafov paw irka gar ต่ำลง. Yawgor tiv-anr jawr-eu khoer lafov paw irka gar aer-eu dawqtsuif pyeuf nga. Marjawv ni ngae tiqjawr aqduimaf-euq sanqpaq ghoe ghaq tiq ghaq lawnmr-aq, arlawr yawduimaf-aer mawrlar mae lawr. Aqyawf sanqpaq duq sanqpaq tiv-ir jawr-eu khawf ni aqyawf tiq ghaq taef-aer lov tae tae-aer dawqdae ghaq ghaq-aer can nya nga jeq lawr. Lawr miqdzaq yawner yawnyoer yawshuir jav gar khawf ni arlawr naqnaq-aer ma heulof can nya nga jeq aqyawf tiq ghaq taef-aer. Aerkhawf ni-aq, aqyawf lafov teq-eu gar mr zaqdeuq nar jov-aer jeq nar laeq. Aqyawfmaf khar ir kharlar gar yawqgar navluf maeqhu paw daqnoeq nae tae tae-aer daqnoeq nae bisheuq gha gha-aer, nawr miqdzaq yawnyoer yawnir jav gar khawf ni maqnaq ler ni tiqpov taef-aer lepav lepav lov le ghae nga jeq heulof gar-aer keuv dawqtsuif pyeuf nga lawr. Nar teumirnae sanqpaq ghoe ghaq tiq ghaq-anr aqdir aqmar nar beu mirnan huqnan วันที่ 13 lawr, mirnan laf huqnan, huqnan ngae nan ngar nae, aqyawf sanqpaq ghoe ghaq tiq ghaq shir-eu gar noeqmawr-eu arnan pyeuf mae lawr. Nar teu hmq nar beu sanqpaq ghoe ghaq tiq ghaq aqyawf nuinanq nuiyu taqnya baqda mirnae, surtawrzaq mirkhanq doeni lawr mirtsaq-eu siqsiq lanni sanqpaq ghoe ghaq tiq ghaq-anr yawduir maqaer yawzeu baw-eu mae. Aqyawf bae yawduir maqaer ciqgor naeq-eu mae. Arpoeq taqbaw naeq-eu mae. Aqjeq baqda mirnae nga aernar, aqyawf lafov paw oeka-eu siqnya-eu baqda mirnae, yawawv awv-aer lavawv nya-eu siqnya-eu baqda mirnae lawr. Nar heu aermawf-eu dawqtsuif nar beu, dawqtsuif nuinanq nuiyu taq-aer aer-eu dawqtsuif tiq hmq nar beu lawr, uqshoe aernar beu awvle-eu laer nga nae, aqcawq dawq nar แสดงฐานะหรือความรู้ความสามารถที่ต่ำกว่าที่เป็นจริง jeq. Dawqtsuif jashaw dawqtsuif nar beu lawr, aqyawf-euq nuiduq nuizar maqaer, aqyawf-euq zaqsiq tsawrganr maqaer, aqyawf-euq mrnya sharnya-eu jeq maqaer lawr, aqyawf byaqdov laf ngae tiqjawr, pyeuf-eu jeq lof-aer maqbyaqdov laf ni pyeuf-eu lafov arcuiv lafov teq-awr nae byaqdov laf nga jeq. Aermawf dawqtsuif nar beu paqdzan tiq hmq lafkhoer paqdzan dzan ngae tiqjawr garkawv tiqkawv jadov laf nar siqnya-eu tsawrhaq siqnya-eu khawf ni-aq, aqcawq aqjox siqnya nga laer, aqcawq aqjox noeq nga laer aqyawf dzawr lanq mawf-eu baqda mirnae maqngaeq dov ni aqcawq nae bi ngaeqdov jir-eu lawr. Aqdir aqmar nar aqyawf-aq garkawv kawv-anr tafler nar aqyawf-aq siqnya duidui-eu nga. Heulof gar aer keuv dawqtsuif pyeuf le lawr. Smrmuiq smrbaw tiq ghaq aqjox paq nga, tsawrhaq ธรรมดา lof-aer daefnya-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf nga. Aqdir aqmar nar beu tsawrhaq ธรรมดา navmaqtser aqyawf smrmuiq muiqdzaeq nga lawr. Aerkhawf tsawrhaq ธรรมดา naeq-aer tiqkawv lof-aer lawr, hawqdzar yawmuiq muiq-aer dzaqdzaq jawr nya maeqtsoeq hawq ni aqcawq lof-aer arpoeq poeqdzaeq laer khawf maqdm ni lawr. Mir-aq, heu ma pudae zaqdeuq arnavni aqjox dm nga laer khoerlof-aer dmdm jawr-eu heugar aer keuv nga. Teu nar beu aqyawf yawnya, aqyawf-euq nuiduq nuizar maqaer, aqyawf-euq zaqsiq tsawrganr maqaer, aqyawf pyeuf-eu tiv-aer nae lafov-aer byaqdov laf gar aer-eu dawqtsuif pyeuf nga jeq lawr. ต่ำกว่าที่เป็นจริง laer kur nga lawr. Heu hmq nar beu taq-eu dawq nae jashaw-eu jeq pyeuf nga. Marjawv ni aer ngae tiqjawr, baoq arnavni jav khawf ni-aq yawjeq marjaer ngae, Yeqsur Kali aqyawf baoq yawduir ma-aer anr-eu mae lawr. Aqyawf Miqyaer-euq baoq anr-eu mae. Shir-eu gar bi ghofdaef lar nya-eu baoq anr, maq lavsav nya-eu nargawr khawf ni-aq lavtaq nya-eu aqyawf baoq anr mae. Aerkhawf aqyawf yawdaef daef-eu khoer Paqliqsaer naeq-aer sheuqcaev-eu nar aqjox beugar nga. Paqliqsaer deuq nar baoq tiqjeq maqanr gar nae aqyawf ha nar arlawr nuiduq nuizar yawqgor-anr jawr-eu khoer laer taef-aer byaqdov laf-euq mae. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur Kali nar lawr, baoq tiqbyan tiqlof anr-euq khawf ni-aq, tsawrcawv laer Paqliqsaer deuq nae nodzae taq-euq tsawrhaq deuq nae cawqcawq cawq-aer khoerdeuq nae guiqlanq dawq maeqmae khoerdeuq nae panq ghaq nya-eu teu-aq Yeqsur Kali lof gar aer-eu dawqtsuif pyeuf le. Tov-aer janrnya baqda mirnae Yeqsur Kali khawf ni-aq, Miqyaer nae ciqgor gar yadaq-euq gar aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Uqshoe guidzeur yaf-eu Lurkaf sanqbof yawhuiq 14, yawnyir 11 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur Kali aqgeu jeq garkawv-anr tafler nae ngaeq nga laer ngeur nar, lawr, hawq bidzaq-eu laer Yeqsur-anr kur-euq nga lawr. Aqsurghaq maqsiq teugar kur-euq aerkhawf ni-aq, hawq byawr jawq-ir-eu laer aqyawf le taq-awr nae jawr-eu nga. Hawq jawq jawq-ir-eu gharduq lawr, hawq dzaqdzaq-ir gharduq aqyawf le taq-awr nae jawr ngae tiqjawr, aqjox paq nga laer heugar-anr yawhuiq yawmanr deuq, bafwar cuiv jav tsawrhaq deuq, Paqliqsaer deuq maqaer, lawr, ผู้ใหญ่บ้าน laer ngar daeq dawq nar lawr, daqngeuq purlaf ma, jawrbav purlaf tov ghae-eu arma de, aqtov mur laer kur-a laf, ur laer kur-a laf, aqduimaf kaq ur kaqtar laer kur nga laf, jeq deuq ma dawq nar lawr. Khoerlof ghae tsawrhaq deuq uiqler-awr nae aqyawfmaf nuiduq nuizar tiqbyan ni nuirtaq-eu jawr, Yeqsur Kali le-anr ngae-aq, nuiduq nuizar maqjav ni jav-eu. Nar khoer-anr yamawr ngae tiqjawr, Yeqsur Kali nae aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr maeqnaeq-eu dawq pyeuf nga. Khoergar jawr-eu pudae zaqdeuq-anr bae bisiq bigaq gaq-aer maeqnaeq-eu dawq pyeuf nga. Nawmaf oermr bar yawbui bui-anr le ngae tiqjawr, nuiduq nuizar, khanqsaer jav-eu nuiduq nuizar khoer hmq-aer bae taqnuir ler. Aqjeq baqda mirnae nga laer ngeur nar, nawr nuirler taq-awr nae jawr ngae tiqjawr, yawsanr ghaq, oermr bar-eu yawsanr ghaq, yawsanr aqda paeq ghaq, nawq navmaqtser aryaer huiq-eu, nawq navmaqtser nuiduq nuizar gordzaeq dzaeq-eu tiq ghaq-anr nae, tiq ghaq-anr kurtaq-awr nae jawr-eu baw mr laer noeq nga, aernaeq nga. Aqjeq baqda mirnae aernar, nawr nuirler taq-awr nae jawr, yawqghaq yawq nawq navmaqtser gor-eu tiq ghaq lar nar, nawr-aq yayanr paw nae yawqghaq yawq yanuir-eu baqda mirnae, yawgor khoerghaq nawr nawq nae nuinuir jawr-eu khoerdeuq-anr bae yanuir lar-eu baqda mirnae, nawr nuinuir jawr-eu teu yawqghaq yawq yayanr paw-ir nga laer tov ghae nar, aqjeq pyeuf-a jeq, myavpyawq taqkhar maqza ni pyeuf-ir nga laer Yeqsur Kali nae maeq-eu dawq pyeuf mae. Aerkhawf Yeqsur Kali aqgeu jeq laer paraer laf tawr nar, aqgeu jeq laer par maeqlanq taq nar gar bae, nawr yawbui bui gar aqcawq nawq-anr bae kur nae bi-ir ngae tiqjawr, khoer baf nawq-anr of-eu nawq-anr geur-eu maqngeur nar khawf ni-aq, khanqsaer yawkhaer maqjav-eu duq, khanqsaer maqjav-eu khoertsanr bae nuir taq-awr nae jawr-awq jeq. Aqjeq baqda mirnae nga laer nar, nawr nuir-awr nae nuir-aer nuirpuir taq-awr nae jawr ngae tiqjawr, yawsanr ghaq nawq-anr bae yamawr ngae tiqjawr jeq janr nae jeq nar, or heughaq nar, khoer baf of nga, khoertsanr of nga laer, khoertsanr geur nga laer nawq-anr bae kurlaf le-awr, khoerduq khoertsanr bae nawq-anr bae bi nuir lar taef-a laer maeqtaq-eu dawq jav nga de. Teubaqda mirnae, nuiduq nuizar yawbui bui gar ir-eu, aqdui ha ir ur nar, yawqha nuiduq yawqha nuizar aqgar jav laer yasiq nya-eu mae. Tiqpov tiqnav teu ngaq-anr khawf ni-aq, saqlaq tiq ghaq navnav-anr ghawqzanq ler mir-a lawr. Yawqjawr yawq nar beu, yawqha Kalizaq mur yawqha maqaer, armaf mur lafkhoer-euq ghanrcae maqaer lawr, saqlaq lor-eu arduq-anr tiv-anr keuvler taq-awr nae, saqlaq lor-eu ghanrcae dzoeqdzaq uvlanr luf-eu arduq-anr tiv-anr keuvler taq-awr nae jawr-eu nga. Aerkhawf, yawbui bui gar oe-awq laer aqyawf-anr maqkur-eu nga lawr. Sanqbof bof-awr nae aqyawf-anr bae oe-awq laer maqkur-eu nga. Aerkhawf ni-aq, siqnya-eu aqyuif aqnyir baqda mirnae, ir-awr nae nuiduq nuizar khanqsaer jav-eu khoerduq khoertiv-anr, saqlaq lor deuq nuir-eu tiv-anr, zanr mr gar gawf gawf ler-awr nae tafler-awr nae yanuir-eu tiv-anr bae nuir taqler-awr nae jawr nga jeq nar nuibyan taq jeq-awr nae, narnymr povjawr-aq aqyuif dmrma-aer huiq-eu, zanr mrnaeq paq-aer ghae-eu aqlaf nyaef tsaf-awr nae guiqlanq dawqmaeq naeq-eu laf, guiqlanq sharnaeq-eu laf, khoerdeuq lar ngae tiqjawr nuiduq nuizar maqjav ni shaq mae jeq nar tae, ghovshaw taef lawr. Aqjeq baqda mirnae nga nae, maqkur-eu tsawrhaq deuq nae nuibyan nyir taq-awr nae kur-eu tsawrhaq deuq maeqnan le ngae tiqjawr-aq, nuikhanr maqza-aer shaq-eu, aqlof ghae jav nga lawr. Nar teu-aq aqdui ha yasiq nya paq-aer ghae mae. Ngeur dzaeq nawr Kalizaq mur lafkhoer-anr yawhuiq yawmanr keuvler taq-euq tsawrhaq deuq-aq yasiq nya de. Gar heu mq keuv nar aqsur smr-anr kurtaq lar, maqngeur nar khawf ni aqsur smr-aq jeq jeq bimr laer kurtaq nga laer aqdui ha yasiq nya mae. Nawr gaqma kav-eu tiv-aer nae maqaer, saqlaq le-eu saqlaq-eu tiv-aer nae maqaer yasiq nya gar aer-eu mae. Teu-aq nuinanq nuiyu taqnya-eu gar nae ir mae jeq. Aqdui-anr maqtaf-eu gar aermawf dawqtsuif nar beu aqdui ha-anr zanr bimr paq-aer maqkur-euq nar beu aqdui ha yasiq nya nga. Ngaq-euq nuiduq nuizar, nawq-euq nuiduq nuizar aqgar jav laer yasiq nya mae. Lawr, khoerganr kurtaq-eu tsawrhaq deuq le dav-awr nae bi nuir ler ni gharduq aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Tiqnan ngar guiqlanq dawqmaeq ler-eu laer le-euq ma. Ngar jir ni-eu ma. Aqgeu jeq-eu gar hawshuif dzaq gar nga noeqtaq-eu maqlaeq nar, yaef khof teu ngae yamq-anr paq lawr. Arcuiv myanrlar mirnae mqpar noeqtaq-euq mir-a. Hawshuif dzaq gar lar-awq laer kur-eu baqda mirnae ma, ngar jir le ma lawr. Yawqjawr yawq nar beu naqliq tser laf-anr ardanq bae-awr nae guiqlanq shar ler mae lawr le. Aerkhawf ngar le ngae tiqjawr-aq, ngar maqle keuv haw siqpu teu pu lafkhoer-aq, nar le-anr ngae tiqjawr, naqliq tser laf pawv laer tsaq gar le keuv ma. Aerkhawf ni aqyawfmaf nar, naqliq ghoeq laf geuf nae danqbae laf-awr ngaq, ngaq lawq-awr gawr ngaq-anr bae kur-eu ghaq jir ni naqliq ghoeq laf geuf nae danqbae le saqlaq-awr de laer-awq maqkur nga lawr. Le keuv ngae dawqcar car car gar nyae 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 lof jawr mae lawr. Nar ngar le ur ngae-aq, khoerpav laftav lawr, taqdawq nar เวที laer kur nga lawr. Haw guiqlanq dawqmaeq-eu maeqduq baftaq-euq khoertsanr lawr, laftav tsanr mae, laftav tiv-anr lawr, arcuiv ciqgor saergeu geu dav taq mae lawr. Lawr lafyaq-eu lafyaq taqduq khoergar bae ma. Arlof nurbyan jir nae jawr nga, ngaq nuiduq maqjav ni lawr. Nar ngar le-eu khoer-aq guiqlanq dawqmaeq ler-eu laer le taq nga. Aerkhawf tiqjeq maqngar laer nar, aqjeq baqda mirnae nga nar, khoergawr nuirluf tsawrhaq deuq-aq saqlaq lor keuv tiv keuvle-awr nae, Miqyaer gar mr-eu 30, 40 khawvlar-euq baqda mirnae lawr. Nar aqdui ha nar, Miqyaer gar mr-eu laer zaqguq zaqbeu lawr taef nar teu baqda mirnae-eu yawqha duq yawqha tiv siqnya-awr, gar maeqshi paw gar jav nga laer heugar nuiler nae jawr-eu ma lawr. Aqbar yatawq nga ni nga laer jaqmyawf myawf taq-awr nae ma. Maqngeur nar gawr nuirluf deuq-eu taeka-awr nae-euq ngar ya nuiler-eu beu-a nae, nar taeka taeka nuiler nar khawf ni-aq, teunav nar maqngeur nga laer noeq-awr nae ngar heugar nuima aernaeq le ngar aqbar yatawq nya laer lawr. Aqbar tawqtawv ler yajanr nya laer teu heulof-aer aernaeq-awr nae aqyawfmaf jir nuima sarsar bi nuir-eu ma. Teu yasiq nya-eu aerdawq tsuif pyeuf ma. Yeqsur Kali jir ni tov-aer yasiq nya-eu gar aer-eu dawq tsuif pyeuf mae. Tsawrhaq aqgeu maqkaq lawr, tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, yawbui bui gar bi kur-eu ngae tiqjawr, nawr khanqsaer jav nuirduq nuirzar-anr taqnuir le laer nga. Nawr baf khanqsaer maqjav-eu nuirduq nuirzar nuir-awr nae, nawq-anr bae kur-eu lawr, gar-euq yawsanr paeq-aq nawq-anr bae kur-awr nae heugar bi nuir ler taef-a laer aer-eu dawq tsuif pyeuf nga de. Aermawf-eu dawq tsuif nar, aqcawq maqbi nuir gar yawqha nuir ler ma laer taq teuv ler aermawf nga. Aerkhawf ni-aq, aqjeq lar, aqcawq bi nuir tsanr bae aqdui ha le nya nga nae. Teu Kalizaq-euq armur, Kalizaq armaf tiqgar nav nav ngaq-anr khawf ni-aq yawduir ma-aer zanqlar mir-a lawr. Kalizaq armur zanqlar maqngeur de, ir-eu yawbui bui gar gawf ler-eu tiqdeuq nav-anr zanqler nya ma. Hawshuif dzaq ngae maqaer, maqngeur nar Christmas janr ngae maqaer, maqngeur nar khawf ni-aq oe mr bar ngae maqaer, lawr, nymr dav dav ngae maqaer, aqduimaf-euq taiq mirkhanq jawr-eu Kalizaq deuq nar yawduir ma-aer siqnya nga. Ma mirkhanq-anr ni-aq tov-aer pyeuf dur lawr. Aqjeq laer siqnya nga aernar, zanr mr-eu deuq zanr mr-eu tiqtsanr bi nuir-awr nae, nar zanr maqmr-eu gar, saqlaq kharngeur, yawqgar yawq nae oe-eu saqlaq dawqtawvluf-eu ma bi nuir-eu tsanr laer laeqhmq taq-awr nae jav nga. Aerkhawf saqlaq tiq ghaq navnav khoer-aq, bi nuir paq-aer ghae khoer tsanr aqyawf-anr bae, aqyawf-anr of aqyawf-anr geur-eu tsanr bae bi nuir laer janr taq-eu tsanr bae maqnuir ler-aer lawr, yawqgar yawq nuir za taq-awr nae aqcawq nae bi kur bi kur jawr nga lawr, bi kur bi kur jawr. Aerkhawf ni arnavni kur mq par le dov nga nae. Aerkhawf aqduimaf yasiq nya paq-aer ghae-aq taiq mirkhanq lafkhoer nar, saqlaq tiq ghaq le ur nar beu nar aqgar yanuir ler-a laer siqnya dzeur taq mae lawr. Heugar nuir ler nar muiqdzaeq taef-a. Teu nar beu, maeqnyiq maeqkawv pyeuf nga nae aqdir mar nar heu navmaqtser khawf ni-aq siqnya-eu jawrgeuf jawrcu mae de. Jarlif ardeuv tiqdeuv siq, Maqtaeq yawhuiq 18 yawnyir 4. Maqtaeq yawhuiq 18 yawnyir 4 laer boftaq-euq mae. Yawqhar yawqha nuima nanqyuni taq-awr, zaq yawnyir heughaq lof-aer pyeuflar-eu tsawrhaq-aq, heughaq lof-aer pyeuflar-euq tsawrhaq-aq, mqtav mirkhanq lafkhoer dawqtawvluf navmaqtser huiqdzaeq-eu ghaq mae. Heu garkawv Maqtaeq yawhuiq 18 yawnyir 4 lafkhoer khoer-eu maeqhu aqgeu jeq pyeuf nga laer ngeur nar, zaqlanr-eu ghanrcae, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq zaqlanr-eu ghanrcae, Sanqpaq Yeqsur maeqnan caw tae luf-eu baqda mirnae lawr. Nar Sanqpaq Yeqsur-euq dzawzaq pyeuf-awr zaqlanr pyeuf-eu baqda mirnae, aqyawfmaf noeq nga, nuima khoer noeq maqtaq nga. Ngaq-euq Yeqsur ghaq tiqnan sanqpaq keuvler mae, tiqnan aqyawf Meqsirya pyeuf-eu baqda mirnae, tiqnan sanqpaq keuvler mae. Sanqpaq tiv keuvle-awr ngar khawf nar, sanqpaq-euq armar paw nuir mawf nya, sanqpaq arcar paw nuir mawf nya lawr. Lawr cae nga, lawr cae cae teu-aq nar, aqyawfmaf ghanrcae aqtov-a bymq lof-aq myanrlar ngaq nae, tiqgar navnav beu marjawv ni ghawqmawr lar mae-awr nae, Yaqkov-awr nae Yorhaq nyaf mae nmr cae saef mae-awr ler. Aqyawf aqgeu paw yanuir nga laer lawr, yawqghaq yawq nae cae nga nae, aqyawfmaf-anr khaer nae khawf ni Yeqsur parbi narhaq lar-eu jav siq. Tov-aer, mqtav mirkhanq-anr lekeuv nar, Miqyaer-euq mirkhanq keuvle ngae tiqjawr, aqgeu ghaq huiqdzaeq-a laer Yeqsur mae narhaq le nga lawr. Aermawf deuq zeuq nar ma, aqyawfmaf ghanrcae aqgeu ghaq la, Yeqsur-eu naeq-aer armar laf geuf geuf-aer yamr-eu laer lawr. Tov-aer narhaq le dawqtsuif pyeuf nga nae, nar Yeqsur Kali nar aqgeu jeq laer janrnaeq-a, zaq tiq ghaq bilar-awq laer aernaeq nga. Zaq tiq ghaq kurlaf-awr nae, zaq ciqnui-awr nae, Yeqsur Kali nae maeqtaq-euq nga lawr. Aqjeq laer maeq nga, uqshoe guidzeur ya-eu Jarlif lafkhoer laer boftaq mae. Yawqhar yawqha nuima nanqyuni taq-awr zaq yawnyir heughaq lof-aer pyeuflar-euq tsawrhaq, zaq heu yawnyir heughaq lof-aer nuima taqnya-eu tsawrhaq jeq. Aqgeu ghaq maqkaq, taqdawq nar beu, ผู้ใดถ่อมจิตใจลงเหมือนเด็กเล็กคนนี้ Zaq heughaq nuima nanqyuni, yawqhar yawqha nuima taqnya-eu lof-aer khar taqnya-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq laer nga lawr. Taqdawq nae aqkaq dawq laer yurdov nar lawr. Lawr aertaq nga de, ผู้นั้นจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินของพระเจ้า Tsawrhaq khoerghaq Miqyaer-euq mirkhanq-anr yawhuiq yawmanr tiq ghaq yapyeuf taef-a laer aertaq mae. Teumirnae, Yeqsur Kali aqyawf zaqlanr bae aqgeu jeq laer maeqmawf nga. Aqyawf zaqlanr aqgeu jeq laer maeqmawf nga. Miqyaer-euq mirkhanq-aq, aqsur ghaq huiqler mawf nya laer maqya noeq-a laer nga. Miqyaer mirkhanq-aq, Miqyaer-euq mirkhanq lafkhoer-aq, Miqyaer-euq mirkhanq garkawv-anr tafler nar, aqsur ghaq huiqler gorler mawf nya laer maqya noeq-a. Aerkhawf, aqsur ghaq nuima taqteq nya nga, taqteq nya paq-aer nga laer ya sharnoeq-a. Huiqdav ler paq-aer aqjox janrjanr nga laer sharnoeq maqngeur. Ngar nuinanq nuiyu aqjox taqnya paq nga laer ya sharnoeq-a laer mawf dawqtsuif pyeuf ma. Teumirnae lawr, ngaq nae-euq uqdzan taqtaq-awr nae ngaeq-eu garkawv lawr, วิถีชีวิตคริสเตียนแท้ marjawv ni ghae-eu Kalizaq-eu daefzif daefkawv aer-eu teu nar, mirkhanq-eu nuinoeq hawr nae Miqyaer-euq mirkhanq nuinoeq maqgawf ler nya-eu dawrnaq-ir jav-eu garkawv-anr tafler nae ngaeq-eu garkawv pyeuf-eu baqda mirnae, Iqnan heu garkawv kawv ngaeq-eu ngaeqjeq ngaeqkawv taq, aqduimaf nae noeq-eu lof-aer maqdur-a. Aqduimaf nuima-anr yawduima-aer teuflar, aqduimaf nuima-anr yawduima-aer caelar-eu garkawv tiqkawv pyeuf-euq mae. Yeqsur Kali aer-eu, nuinanq nuiyu aqjox yataq paq nga laer sharnoeq nya-eu tsawrhaq khoerghaq mae jeq Miqyaer mirkhanq-anr lekeuv nar, huiq-eu manr-eu tsawrhaq yapyeuf-eu. Aerkhawf lawr, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae nae ngar aqjox huiqler paq nga, ngar aqjox manrler paq nga, ngar aqcawq khoertav aqjox nawqdavler paq nga laer sharnoeq nya aqgeu, sharnoeq sharnoeq-aer daef-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq, laejae laejae jawr aqgeu maqkaq, Miqyaer mirkhanq keuvle ngae, bav yaga awv-ir mae laer maeqtaq-euq dawq pyeuf mae. Teumirnae Kalizaq deuq-or, uqduq tanqnymr le nar lawr, nawr nawr ngar ngar lafpyaeq pyaeq taq-awr nae tiqjeq maqmr ni, ngar tsawrkhav da, ngar tsawrmawq tsawrkhav, ngar tsawrganr heu navni dzawrgor taq, ngar heu navni huiq, heu navni manr, heu navni keuvler taq, ngar smrmuiq smrbaw heu navni baw ma, ngaq-euq nymr heu navni tsov huiq taq, ngaq-euq lo heu navni myavni poeqpoeq-aer zeur taq ma de laer, khoerlof-aer janr ghae janr ghae-aer lawr, kawqlanr dzae dzae-aer ghae ghae-aer taq janr laer mawf dzuq nga de. Miqyaer-euq mirkhanq uqduq tanqnymr garkawv-anr tafler nar, ngar aqjox ghae nae aqcawq lafov teq-ir nya paq nga, ngar aqjox ghae nae lafov jawr nae aqcawq bae aqjox bosav nya paq nga, Miqyaer gar mrni gharduq ya sharnoeq-a laer Yeqsur Kali nae maeq-eu dawq pyeuf-eu mae. Jarlif ardeuv tiqdeuv siq, nyiq deuv nar arsaq saqler mae de. สุภาษิต บทที่ 15 ข้อ 33. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 15, Dawqdaq sanqbof yawhuiq 15 yawnyir 33 laer boftaq mae. Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu-aq, zaqsiq tsawrganr za-awr, nuinanq nuiyu maeqhu aqcawq yawzeu baw-eu jeq jav-eu jav-mr jer laer boftaq nga de. ไทย dawq nar ความยำเกรงพระเจ้าเป็นการสอนให้เกิดปัญญา Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq-aq, maeq-eu tsov-eu khoer, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu pawnae maeqnaeq tsovnaeq laf-eu jeq khoer aqgeu jeq nga laer nar, zaqsiq tsawrganr bifnaeq laf-euq mae jer. และความถ่อมใจเดินอยู่ข้างหน้าเกียรติ Nuinanq nuiyu khoer-aq, khanqsaer-eu maeqhu canluf-eu mae jer. Nuinanq nuiyu taq nar, khanqsaer-aq maeqhu paw aqdui haq maeqhu canluf-a jer. Ghovshaw taef lawr, lof-aer dawqtsuif pyeuf nga. Aqkaq dawq nar beu, nuinanq nuiyu maeqhu aqcawq yawzeu baw-eu jeq jav-eu mae. Nuinanq nuiyu-euq maeqhu aqcawq aqdui-anr bae yawzeu baw naeqlaf-eu jeq jav-eu mae. Aqcawq yawzeu bi baw mawf nar, lmqdzaq-eu khavdzaq-eu, aqcawq navmaqtser car dzaeq-eu nya dzaeq-eu laer yawqha yawqha byaqdov laf maqngeur. Aqcawq yawzeu bi baw mawf nar, nuinanq nuiyu taq-awr tsawrmyanr tsaq hawr-eu yawzeu baw jeq pyeuflar mae laer nga. Guv-eu hawr nae yawzeu baw-eu laer teu yawdui ma-aer beugar de. Guv-eu nar nuima khoer yawzeu maqbaw jav. Guv-eu khoer tiqjeq nav yasmq-ir, guv-eu khoer tiqjeq nav nav cawba naeqlaf-eu maqjav baqda mirnae lawr, yawzeu baw jeq lof-aer bifnaeq gar keuv nga. Aerkhawf, yawzeu baw laer nar guv-eu jeq maqanr ni aqyawf-anr bae yawzeu baw-eu jav nga. Nawr taq-aer dawq nar มีความรัก มีความภักดี ghoer-eu gaq-eu jeq jav-awr aqyawf nae yawshuif dawrdawr-aer nuima taqnya-eu jeq jav-eu khoer-aq yawzeu baw-eu arbar mawrlar mae. Nawr aqjox ghae-eu yawzeu baw-eu jeq bigeuf mawf nya. Guv-eu jeq bigeuf mawf nya la? Guv-eu jeq bidov lar mawf nya la? Maqngeur nar, yawzeu bibaw naeqlaf-eu jeq geuf mawf nya la? Nawq-anr nae ngaq-anr nae ir-eu mae. Jarlif heudeuq lafkhoer maeqtaq-eu nar, ความถ่อมใจเดินอยู่ข้างหน้าเกียรติ Nuinanq nuiyu taq-eu maeqshi-aq, nuinanq nuiyu taq-eu tsawrhaq-euq maeqshi-aq, aqgeu jeq canluf-a jer, aqgeu jeq canluf-a jer, khanqsaer canluf-eu mae jer. เดินอยู่ข้างหน้าเกียรติ lawr, เดินอยู่ข้างหน้าเกียรติ Aermawf deuq nar beu, nuinanq nuiyu taq-awr yawzeu baw-eu maeqshi khoernar, aqjeq aqjeq nuinanq nuiyu taq-awr nae can maeq jer khoertaf nar, aqcawq maeqnan paw aqdui ha-anr bae yawzeu baw jeq bifnaeq laf mae laer arbar teujeq bimawr nga taq-aer dawq nar de. Lawr, aqcuiv zanqler paq-aer nya lawr, aqkaq dawq nae taq-aer dawq khoer. Aerkhawf ni-aq, aqyawf tiqkanr canluf nga. Aqcawq yawzeu bibaw mawf nar, aqdui-aq nuinanq nuiyu yataq-eu mae. Nuinanq nuiyu taq-eu tsawrhaq aqgeu-aq maqkaq-aq, aqcawq aqdui ha-anr bae maeqnan paw nae lawr, yawzeu baw jeq bifnaeq laf mae laer aernaeq laf-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae, Kalizaq deuq-anr ghaq bif mawf mir-a de lawr. Zaqdeuq yawzeu bibaw mawf, piq aqbawr zaqdeuq uvdeuq yawzeu bibaw mawf nar, aqdui ha nuinanq nuiyu taq-eu laer teu mq yasiq nya nga laer mawf taqseuq ma lawr. Arsaq saqler-eu Jarlif ardeuv, Daqyeqlar sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 37. Daqyeqlar sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 37. Nymq-mr povjawr ngar Neqbuqkaqneqzaq-aq, mqtav sanqpaq-anr jaceuq-awr, taqhuiq-eu uqtaf, ciqhuiq ciqmanr duidui-eu ma. Aqyawf nae kharmr kharshar-eu jeq tsaq dui dawr duidui-awr, nuima huiq-eu manr-eu tsawrhaq-anr aqcawq zuiv ghaq nya-eu mae. Heu-aq, Neqbuqkaqneqzaq laer kur-eu sanqpaq tiq ghaq nae ngaeqtaq-eu dawq pyeuf-eu mae. Sanqpaq Neqbuqkaqneqzaq teu aqsur ghaq pyeuf nga laer ngeur nar, Baqburloq-eu sanqpaq pyeuf nga. Aqyawf guirdzoeq aqda khoertav guirdzoeq pyeuf-eu baqda mirnae sanqpaq keuvler nya-eu. Aqyawf or nae-eu guirdzoeq aqda teudeuq nar, mirkhanq aqgeu khanq-anr irkeuv maqkhaq, aqyawf nae guirdeuv deuv khoer-aq guirdeuv dzaq jir-eu nga lawr. Irsaqleqlav tsawrhaq-anr haw nae-aq deuv dzaq nya-awr, Daqyeqlav laer kur teughaq jir ni lawr, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq sanqpaq sanqma-euq arjeuq arkeuv pyeuf nga. Aqyawf-anr bae nyaef-awr Baqburloq mirkhanq-anr nyaef ghae-awr nae lawr tsawrganr bi dzaw-ir-euq. Tiqnan keuvle ngae tiqjawr aqgeu jeq la, Daqyeqlav aqyawf tsawrganr yawduir ma-aer za-awr, sanqpaq-euq lafov jawr nae sanqpaq heughaq-anr Neqbuqkaqneqzaq heughaq-anr cawba cawba-aer gar mr-aer jawr-eu mae. Aerkhawf, Neqbuqkaqneqzaq heughaq aqyawf-euq yawnya yawkhar nya-eu baqda mirnae, tsawrganr yawkhar anr-eu baqda mirnae, nuikhaq jir ni yawduir ma-aer smq baqda mirnae, yawnya tsawrhaq khoertav yawqdzoeq dzaq uvlanr nya-euq baqda mirnae, aqyawf nuima yawduir ma-aer huiq-eu mae laer janr nga janr ghae. Khoerbav, aqyawf nymr lavtav tiv tiv saq-anr, taqtaeq dawq nar daqfa laer kur nga nae, aqkaq dawq jov laer kur maqsiq lawr, nymr lavtav tiv-anr laer hawnya gar ma. Heulof haw hawjawr nae aqyawf nuima lafkhoer aqyawf yawduir ma-aer janr ghae lar nga jeq. Or, mirkhanq heu navni huiq-eu navni manr, tsawrjeuq aryar aryar jeuq-eu ngaq lafov jawr, yaer ghae, armuir arsae ghaq ngaq lafov jawr, ngaq nae dzoeqdzaq uvlanr-eu ngaq-euq lavlar-eu ngar cav-eu baqda mirnae ma-ir laer, yawqhar yawqha sharnoeq sharnoeq jawr ngae tiqjawr, aqgeu jeq keuvle aqjeq nymr pov jawr-aq, Miqyaer nae aqyawf-anr bae yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle-eu. Aqjeq laer yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle ngaq-aer nar, Daqyeqlar-euq khaqmae paw nae bi keuvle mae. Sanqpaq Neqbuqkaqneqzaq, nawr nuima janrghae-eu, nuima huiq-eu, nuima ciqgor-eu, ardzaeq-aer ciqgor-eu baqda mirnae, tsawrhaq pyeuf-eu khawf ni-aq, Miqyaer-euq tiv-anr ni ciqgor dav-eu keuv mawf-eu baqda mirnae, nyataf 7 khof khawf ni nawq-eu zir lafkhoer-anr shaq-eu zanq-eu jeq keuvle mae laer nga. Aqgeu jeq keuvle nga laer ngeur nar, yawqha-euq dzoeqdzaq uvlanr nuirmanq-anr bae maqya nuir-aer, khoerbav tsawrhaq maqjawr-eu gar-anr yarsaq-anr tiq ghaq taef-aer maeqtsoeq khawf ni maqdmr ni, caqhmq smq byaeq ni tsovle taq-awr, lafsanq jir ni-euq ghawqmanrni taq-awr, ghawqmanrni dovle taq-awr nae lawr, caqhmq aqgeu jeq caqhmq dov jeq mawrner caqhmq-a laq, nar lafsanq nar lawr, lawr khaqlaq laq, maqngeur nar khawf ni-aq, khaqdzer laq, heulof-aer lafsanq tov tsov dovle-awr nae, nar khoertaef-aer maqngeur, dzaq-eu dawr-eu jir ni tsawrhaq-eu dzar maqdzaq ni-euq lawr, mawrner lof-aer jav gav dzaq gav purlaf dzaqdzaq-aer lof-aer, tsaef teuv ni ghae gar, lawr, tsaef gav ni ghae gar-anr tiq ghaq taef-aer yawceuv ceuv-aer, nawr 7 khof-aer ghaq ni ya shaq-eu zanq-anr mae laer Miqyaer nae yaqkhaer yaq nga. Daqyeqlar-eu dawq ngaeqtsaq tiqdaef-aer nae, lawr, sanqpaq heughaq nuima khoer, โรคจิต laer kur nga lawr, โรคจิต lof-aer pyeuf-ir taq nga jeq. Lawr, nuima nargawr tiqjeq lof-aer pyeuf-ir taq-awr nae, aqyawf tsawrhaq naeq-aer maqjawr nya-aer tiq ghaq taef-aer yawceuv ceuv-aer 7 khof byanni ya shaq ya zanq-ir-eu. Khoer 7 khof dzeur-ir taf nar, aqyawf-euq nuinoeq nuidur zaqsiq tsawrganr dawqtawvluf ghof khof lar-euq baqda mirnae lawr, aqyawf-euq nuirmanq zakhof-awr nae ngaeqlar-eu dawq pyeuf nga. Nuirmanq zakhof-euq tsawrmirtsa hawr-eu ngaeqlar-eu dawq pyeuf nga. Daqyeqlar sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 37 lafkhoer, ngar Neqbuqkaqneqzaq Sanqpaq Miqyaer bae jaceuq ma. Ngar nae noeqtaq-eu maqlaeq nar teujeq pyeuf mae. Aqjeq baqda mirnae nga laer nar, huiq-eu manr-eu Miqyaer, huiqdui gawrdui dui-eu Miqyaer, aqyawf tiq ghaq taef-aer jawr-eu baqda mirnae, maqsiq nga le Jarlif ardeuv ngar tiqpov par haw pov-aer-a de. Uqshoe ngaq nae ja shaw-eu heulof-aer ghae-eu ngeur siq lawr. Uqshoe ngar haw-ir ma laer noeq-eu khoer maqhaw-ir ni ngaer nya. Taqdawq nar beu บริบท laer kur nga nae บริบท maeqhu maeqnanq teu garkawv-anr taf-eu nae ngar ngeur ngar, Neqbuqkaqneqzaq khoer aqyawf barkar-anr laer boftaq nga lawr, aqyawf tsawr uq uq-ir-eu, aqyawf uq-ir nae, uq ghaq-awr tsawrmirtsa ghoflar-eu taf nar, uq-eu khoer byov-ir-eu taf nar, aqyawf nuirmanq zakhof-awr nae nymr pov jawr-aq, aqyawf Miqyaer-anr yawzeu baw-euq siqnya lar-eu. Tov durni nawr hawr nae ngar, tsawrhaq pyeuf-eu khawf ni-aq ardzaeq janr ngae nya. Miqyaer nae bifnaeq laf-eu arduq-anr tiv-anr maqjawr-aer, khoernav maqtser gordzaeq ler mawf-eu nuima taqtaq-aer, jaceuq jaceuq-aer yawqhar yawqha ardzaeq-aer nuima huiqhuiq-aer ardzaeq janr ngae nya tsawrhaq deuq yayanr mae de. Aqjeq baqda mirnae nga aernar, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae nae Miqyaer nae nawqka-euq arbar mawrlar-eu mae. Uqshoe guidzeur yaf lof-aer tsawrhaq aqgeu aqmaqkaq yawqhar yawqha ciqgor nar, Miqyaer nawqka gar yadaq taef-a. Aerkhawf ni-aq, yawqhar yawqha nuima taqteq taq-awr nae yawdaef daef nar, Miqyaer nae ciqgor gar yadaq taef-a laer ngeur-a. Ngeur maqngeur nya laer aqdui ha dawq nuir nuir-awr nae yawqha nuirbof yawqha nuir-anr yawqhar yawqha ciqgor sher, yawqhar yawqha laer ciqda sher, ciqgor nya mae laq? Maqciqgor nya lawr, tiqjawr ghae nae maqciqgor nya. Aerkhawf bi gor larni aqjox-aer janr nga nar, aqcawq nae yabi ciqgor davlaf mae. Aqcawq nae ciqlar nar aqdui ha dawq nuir nuir nae jawr khoer gor le nga. Haeq tov dur mae jer. Heu-aq paershuir tiq ghaq nae maeqtaq-eu dawq pyeuf ngar nae, nawr hawr nae ngar yasiq nya mae. Gor ler mawf-eu tsawrhaq deuq aqgeu aqmaqkaq nuinanq nuiyu yataq mae jer. Nuinanq nuiyu taq-awr nae daefnya tsawrhaq aqgeu aqmaqkaq aqcawq ciqgor naeqlaf gar aqdui ha yadaq taef-a. Nuinanq nuiyu taq-eu aernar beu tamqlo aer nga, awq-ir nya-eu, lafawq nya-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf nga de. Nar khoertaef-aer maqngeur aqgeu jeq-a jer. Yawqha-euq nuirduq nuirzar yawqha taq nar, yawqha pyurshuir myawqganq arduq artiv maqaer, yawqha-euq tsawrganr-euq arduq artiv maqaer, yawqha mrnya sharnya-eu arduq artiv-anr nae maqaer, khoertiv-eu navmaqtser gor ler maqngeur, khoertiv-anr taef-aer byaqdov khawf maqngeur, khoertiv-euq lafov nae yajanr dov laf gar laer, laer nga lawr. แสดง laer kur nga taeq dawq nar byaqdov laf-eu jeq, ต่ำกว่า lawr, ต่ำกว่าฐานะความรู้และความสามารถที่เป็นจริง jer. Heulof-aer janrnya-eu tsawrhaq deuq nar, nuinanq nuiyu taq nya tsawrhaq laer aer dawqtsuif pyeuf nga de. Aqyawf maqnya maqngeur nga, yawnya nga. Aerkhawf ni aqcawq maeqshi nar lawr, nya-eu tiv-eu khoergar maqngeur lawr, lafov tiv-aer nae byaqdov laf gar aer dawqtsuif pyeuf nga. Aerkhawf aqyawf-anr dar nar lawr, aqyawf-anr dar gar aqyawf arkhanq pyeuf nar aqyawf tiq เต็มที่ laer mrnya-euq gar aer-eu dawqtsuif ma de. Heu nar, nuinanq nuiyu taq-eu garkawv-anr taf-eu nae, Nuinanq nuiyu taqnya tsawrhaq aqgeu maqkaq, Miqyaer nae ciqgor gar yaza taef-a laer, iqnan ngaeq-eu 10 dawq tiqdawq hawlar ma de. 30 peu cuiv dzaeq-aer nga lawr. Heugar hawlar-euq shiqghaq hawlar taq dzeur-eu nga. Ngaq-euq รายการ aqjeq รายการ pyeuf nga laer ngeur nar lawr, ngaq-euq aryamq jeq aryamq pyeuf nga laer ngeur nar, วิถีชีวิตคริสเตียนแท้ marjawv ni ghae-eu Kalizaq-euq daefjeq daefkawv, heugar ya hawluf-eu yawqghaq nav khoertav lawr, haiq muir-eu nar-eu gawr-eu โควิด nargawr nae yabuq ya law-ir-awr, yawqha zawq nae yawqha lmrboq ni daefluf-eu de. Nar โควิด nargawr aryamq baqda mirnae uqshoe tseuv hawr-eu saqlaqma jawrgar dawq tiq ghaq ngaeq-anr naeqlaf mir-a lawr. Aqjeq baqda mirnae nga laer ngeur nar, aqyawfmaf-euq gar-eu mr-eu arduq artiv-aer nae gar mr-eu par tsanr ghoer tsanr nae lawr, ya lawr, tiq ghaq navnav yabi dov nga laer aer-a jeq. Aqjeq baqda mirnae nga nar, dzeurlar ngae, daqyan dawqdae gha gha-aer hawlar-eu tsawrhaq deuq-anr bae hawsav sav jawr-eu baqda mirnae lawr. Aerkhawf daqyan maqlar ni nyiq khof aerghaq ni khawvlar-eu baqda mirnae pyur taef-aer bif bif jawr-eu khoer maqbif coer lar-eu jeq nga lawr. Ngaq nae noeq-eu maqlaeq nar lawr, lale yaf nar jov maqsiq. Aerkhawf ni-aq par nar nga tiq ghaq navnav yabi dov nga laer tov ghae nga jeq nar teu baqda mirnae guiqlanq shar caw naeqlaf laer nga lawr. Nar teu nar nymr nar, aqduimaf tiq ghaq-anr taef-aer maqngeur ya lawr. Arsaer arlam ghaq lawr, artser lam ghaq-anr keuvni lawr, aryar lam ghaq-anr keuvni mirtsaq tanqkhawr khoertav-eu siqsiq lan nae aernar, arpar lam ghaq-anr keuvni laer irkeuv-euq mae de. Lawr lof-aer gar maqjav ni, yawqha gar yawqha mr jawrgar nae bi irdov khawf ni-aq ngeur nga lawr. Nar teu nar beu, aqduimaf-anr yawqghaq navluf-anr keuv-ir-euq tiqjeq pyeuf nga nae nar teu-aq ธรรมดา. Aqjeq aqjox pyeuf khawf ni-aq, Miqyaer lafkhoer jan tsawrhaq deuq-aq Miqyaer aqduimaf-anr garkanr pandanr naeqlaf mae de. Nar, anqdzaq anqdawr-eu maqyaef ni, lawr anqdzaq anqdawr-eu jeq maqyaef ni khawf ni-aq, aqcawq myawq maqzeur lar baqda mirnae, myawq maqzeur nya, myawq maqanq nya baqda mirnae lawr, yawqha gar yawqha piqtaeq-awr nae jawr khawf ni-aq jawr mae. Teu-aq urgawr saeflar mir-a. Mirkhanq heu yamq keuvlar nar lawr, tov-aer shaq-eu zanq jeq jav baqda mirnae. Teu baqda mirnae arsaq saqler-eu arsaq maqsaq maeqhu tiqkawv lof-aer nuima tiqsiq taef taq lafkhoer guiqlanq shar caw ma de. Ghoernya gaqnya duidui-eu ngamaf Sanqpaq ngamaf Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Nymrcif nawq-eu dawq ya narhaq-eu, iqnan nawq-eu dawq ya narhaq-euq Jarlif pan-awr nae gui gar yagaq-euq nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Heugar narhaq luf-eu yawqghaq nav khoertav tsawrganr tiqnan saer tiqnan ngamaf-anr bifnaeq laf yawq. Ngamaf nuinanq nuiyu taq ngae tiqjawr, aqcawq hawteq lar-eu jeq-anr ngamaf daq coer or coer. Ngamaf nuinanq nuiyu taq ngae tiqjawr, aqcawq nae janrcoeq lar-eu jeq-anr ngamaf daq coer kamq coer or coer ni gharduq, Miqyaer-eu nawr ghaq lanqnaeq laf yawq. Ngamaf nuima maqya nyir, ngamaf nuima maqya cawv, ngamaf nuima ghaq heunav maqtser-eu anr anr-aer, nawq-eu gar baqda mirnae, nawq-eu maeqdawq tsovdawq-anr ngamaf mrcaw baqda mirnae, ngamaf yashaq-eu zanq ma laer, ngamaf nuima khoer khanqsaer jaev nyani, nuima huiq nyani, ความภูมิใจ jav nyani gharduq Miqyaer-or, ngamaf nuima khoer nawr ghaq tiqbyan tiqlof dawv-anr naeqlaf-awr tsawrganr lanqnaeq laf yawq. Aqkar maeqhu paw yawdaef daef ngae ngamaf nuinanq nuiyu marjawv ni ghae-eu, nuinanq nuiyu taqnya Kalizaq pyeuflar ni gharduq khawf ni-aq nawr cawba naeq laf yawq. Ngamaf nuinanq nuiyu taq ngae tiqjawr, aqkar karzir lafkhoer keuvle ngae tiqjawr, huiq-eu manr-eu tsawrhaq tiq ghaq bi keuvler ma laer, nawq nae sarjax dzaqtaq-eu jeq-anr ngamaf nyaefzif taq-awr ngamaf yawdaef daef ngae tiqjawr khawf ni-aq, guiqlanq dzanr ngamaf khoertav nawr bifnaeq laf yawq. โควิด nargawr jav-eu baqda mirnae, haiq-aer muir-eu baqda mirnae, gar mrduq mrtir-aer nae yadov-ir, yawqha mrmyawf keuka, mrdzaq khawqdawr yawqjeq navluf maqzmq muiq nyani, yawqha gar yawqha yanaq taq-awr nae jawr-eu yawmyaq jawr-eu mae. Pyurshuir khawf ni-aq nan-anr nae yazmq dov. Aerkhawf ni-aq shaqzanq jeq heujeq keuvle khawf ni-aq ngamaf-euq nuima khoer-anr laqkhaq caer-eu jeq tiqbyan tiqlof dawv-anr naeqlaf. Nuisar of-eu jeq baqda nae, nuisar of-eu jeq nae ngamaf nuima lafkhoer-anr ganr dzanq naeqlaf-awr laqkhaq caer-eu jeq ngamaf khoertav daefzir khoertav bidov naeqlaf yawq. Ngeur dzaeq Kalizaq nawq-eu zaqdeuq uvdeuq yawqghaq navluf, mirkhanq zaqdeuq arnavni shaq khawf ni-aq ngamaf zaqdeuq-anr nawq-eu zaqdeuq-anr maqbi shaq maqbi zanq ni ngamaf-anr sheuqbuq sheuqkhaer sheuqkhaer naeqlaf yawq. Aqda Miqyaer-or, nawq-anr bae tanqshar luf ma. Heugar yawqha gar yawqha maqya mrni yadov-ir-eu laer laeqhmq bawqtov tov taq-eu jav ngar. Aqda Miqyaer-eu nawq-eu zaqdeuq-anr nawr cawba naeq-awr laer nawr lavsav naeq yawq. Yawqjeq navluf nawr nuima tsaq nuikhanr shir-eu lafkhoer-anr ngamaf hageuf nya-awr, yawqjeq navluf nawq nae sheuqghae lafkhoer ngamaf caw tae nyani gharduq, muiqdzaeq gordzaeq-eu cardzaeq-eu tiv-anr bae sheuqkeuv naeqlaf mae laer ngamaf jan lafkhoer ngamaf caw tae nyani gharduq khawf ni-aq, nuisar of-eu jeq nae ngamaf-anr nawr sheuqghae naeqlaf yawq. Yawsanr Miqyaer ngamaf-euq nuima lafkhoer jawrle-awr nae nawr gar mr naeqlaf yawq. Heugar ya narhaq luf yawqghaq nav khoertav guiqlanq dzanr bi keuvle lawr. Kharshar dawq yawqdawq navluf Yeqsur tsawrmyanr uqmov Aqda Miqyaer tseuvgaq noeqshar-euq ma. Aqmeq. Miqyaer bosav luf-eu de. บ๊ายบายครับ.